Soleki mi wani meki en duidelijk gi ala sma. Soleki fa yu sabi, wan ten ben kon, 2 juni, pe un ben tapu a betaling fu algemene kinderbijslag, a pikinnengre moni dus. San kon psa, un ben abi fu taki nanga a COVID management team, fu un ben kan bigin baka nanga a pai, want un sabi taki ini den ten disi yu abi a moni fanowdu fu kan bai sani gi den pikin, want den pikin no e go na skoro, den pikin de na oso. Ma nownow un abi fu hori unu na den COVID maatregelen. Un sabi taki ala sma no man kon na strati moro leki fa un ben gwenti kon. Munde, dinsdag, woensdag, noem maar op. Ma nownow a COVID management team poti a sani so dusdanig taki munde yu abi den sma di e bigin nanga a letter A te leki E kan kon tapu strati, den familienaam dus. En ook tu dinsdag, donderdag, vrijdag nanga satra. Daarom meki un o bigin a pai baka fu a pikinnengre moni nanga a COVID steun, a 1000 SRD. San granlanti taki den o gi yu in verband nanga a corona siki dyaso ini a kondre. Ma let, arki bun. Wi o kari now, un no o kari kon moro leki fa un ben gwenti kari ala sma fu a resort kon. Now, te wi o meki, leki fa a bekendmaking meki, wi o bigin baka nanga den sma fu Eerste Rijweg, Tweede Rijweg, nanga Benny's Park, Tourtonne, Blauwgrond, Klevia, Geyersvlijt, leki fa a bekendmaking meki. Ma a dei dati un sabi taki freida di e kon, na den sma san nen e bigin nanga P, Q, R, S mag kon tapu strati. Dus dan wi o kari den sma dati kon fu kon teki a pikinnengre moni. Dan un sabi taki satra na den sma di T, V, W, Z, te leki Z kan kon tapu strati. Dan wi e kari den sma dati kon, dan munde di e kon, dan wi e bigin baka nanga den sma A tot en met C, D, E, den sma dati kan kon tapu strati. Unu srefi fu a kantoro, wi abi fu hori unu srefi na den COVID maatregelen san a COVID management team gi. En wi e aksi ala sma, te yu o kon teki a steun nanga a pikinnengre moni, yu verplicht fu kon nanga wan mondkap. Yu verplicht, efu yu no abi a sani dati, un no o meki yu psa kon na inisei. En ook tu, wan mama di e kon teki a kinderbijslag, yu no mag kon nanga pikin. No wan pikin no mag kon dape. Efu yu kon nanga pikin, un no o laten en tu taki yu kon inisei fu kon teki a moni. En ook tu wi e aksi yu, taki te yu o kon, un no e accept, un no man teki man nanga frow tegelijk. Wan sma ini a oso mus kon. Omdati, soleki fa yu sabi, samenscholing no mag de fu so bun furu sma. Na wan okasi granlanti e gi yu, fu yu kan kisi a moni toch ini a ten disi, fu yu kan du sani fu yu nanga den pikin. Ook tu wi e aksi, efu sma no man kon, dan yu e teki moni gi brada, sisa nanga disi. Omdati efu yu sisa na bijvoorbeeld een Wilson en yu na Atompai, dan Wilson mus kon tapu a dei fu letter W. En efu yu na Atompai, dan yu e kon tapu a dei fu letter A. Dus wi e aksi nanga ala respeki, kon en kon hori unu na den regels. Ala sma di e kon teki a pikinnengre moni verplicht fu tai winsi na wan saka ngisa of wan sani na yu fesi, ma yu mofo nanga yu noso mus tapu. Omdati, en wi e aksi ook tu, efu yu e kosokoso, un no o meki yu kon na inisei. Efu yu abi wan fu den verschijnselen fu a COVID siki en den sma si en na a poort, un no o meki yu kon na inisei. Efu yu siki, wi e aksi yu tan na oso. Efu yu e kosokoso, wi e aksi yu tan na oso. Solanga yu no e firi bun, tan na oso. Wi o meki wan nadere bekendmaking gi den sma dati di no ben man kon, fu kon wan tra dei, te un si taki yu de wel gezond baka. Omdat ook tu unu leki lantiman di e wroko dape, un ook tu no wani siki. Wi e aksi ook tu, efu yu no man kon, yu siki, of yu de na tra kondre, buitenland, en in verband nanga corona yu no man kon ini a kondre, dan wi e aksi yu, yu kan machtig wan sma nanga a srefi nen di yu abi. Bijvoorbeeld, mi na Atompai, en mi no man kon, dan mi o machtig wan tra Atompai, want a sma di o kon, ook tu nen mus bigin nanga a letter fu a dei dati. En efu yu e firi siki, yu kan machtig dan wan sma fu kon. Ma wi e aksi ook tu, efu yu beurt no doro ete, tan na oso. Efu yu na satra yu mus kon, yu kon freida, un no man yepi yu. Wi o hori unu na den COVID-maatregel. En te yu o kon inisei, wi e aksi yu ook tu fu gi gehoor na den COVID-maatregel san de na a poort. Want zodra yu si yu doro, den o marki a temperatuur fu yu luku. En winsi yu marki en na oso kaba, te yu kon un abi fu marki en. Yu de verplicht fu go na a kraan pe den medewerker o sori yu fu wasi yu anu. Èn baka dati, wi o gi desinfectant fu yu reinig yu anu. Dus ala den stappen dati yu verplicht fu teki fosi yu kon na INSEE. Geen aanziens des persoon. Unu owktu leki wrokoman di e wroko dape, unu owktu o hori unu na den regels. Wi e aksi owktu, no wan sma mus kon na Vetsei dape fu kon seri sani, seri nyan of seri dringi. Efu yu kon dape, wi o aksi den skowtu nanga den surdati fu kan puru yu dape, omdati a de soso fu den sma kon even kon teki den moni èn go na oso baka. Wi e aksi yu, hori yu na den yuru. Wi o opo vanaf 9 yuru te leki wan pisten fu 2 yuru. Baka 2 yuru efu yu kon, yu lati. Luku a schema san a e taki. Èn owktu den sma di e kisi a zwakke huishoudens, yu sabi leki fa yu ben sabi, a ben de 33 SRD, ma den poti wan COVID-steun kon na loktu èn a kon 250 SRD. Ala den district pe yu yere wi e pai algemene kinderbijslag, èn yu kon, yu kan kon dape, èn dan wi e gi yu a 250 SRD san granlanti pramisi yu fu gi yu. Dus un no fergiti yu, zodra yu si yere un de ini Nickerie, Coronie of Saramacca, yu kan kon dape èn dan yu o kisi a 250 san yu mus kisi. Owktu wi e aksi owktu den sma nanga wan beperking ini a libi makandra, den sma dati no abi fu kon srefsrefi. Want den sma dati ala mun wi e meki a moni over gi den tapu den monikarta. Èn leki fa den sabi, a mun di psa, mun mei, den sma kisi kba a verschil fu te leki a tron 1000 golu. A ben de 325, plus yu kisi 675 na loktu, èn a kon 1000 golu. Dus mi e aksi yu grantangi nanga ala respeki, volg de instructie, tan na oso. Èn soleki fa yu sabi, mi e aksi yu, volg de dei san yu mus kon tapu strati èn kon teki a moni a dei san yu mus kon. Owktu wi e aksi yu, wan schema presenteer via Nationaal Informatie Instituut, nanga owktu tapu a pagina fu a ministerie fu Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Dape un gi sortu letter e volg, sortu dei nanga pe yu mus kon. Soleki fa yu sabi, ala sma o kon teki a moni tapu wan centraal presi. Dati na pe yu sabi, Gemenelandsweg, Algemene Kinderbijslagkantoro, soleki fa yu sabi, Lansigron den e kari en. Ala sma dape yu mus kon teki a moni. Èn owktu den sma di mus kon fu verleng papira nanga den sani dati, den sani dati no de even van toepassing nownow de. Soso gi den sma di mus kon teki a kinderbijslag. Fu kon poti pikin nen, den sani dati, soleki fa yu sabi, wan total lockdown de. A de soso fu kon teki a moni, dan yu gwe baka. Administratief sani no psa dape, leki poti pikin nen di geboren, of kon vraag disi aan, den sani dati, tot nader orde den kantoro dati tapu. Na soso gi den sma di abi a geri kinderbijslagkarta mus kon fu kon teki a moni. Èn arki, winsi yu kon registreer nownow de, yu no man kisi a moni nownow de moro. A moni san e pai nownow de, a kinderbijslag, na gi den sma di ben registreer a yari di psa, 2019. Èn nownow wi e pai gi a dienstjaar 2020. Dus efu yu registreer nownow de, vanaf januari 2020 kon miti now, yu no man kisi en ete. Pas 2021, èn wi e fertrow Gado tak' corona no de moro, dus dan a COVID-steun no de gi yu. Want wi e kisi omeni telefoontjes: ik heb januari geregistreerd, ik heb februari en ik heb niet gehad. U gaat nog niet krijgen. A de gi den sma di ben de ini a systeem kaba, nanga den sma di kon registreer in 2019.